Hello, magulay ko og kuan. Magulay ko og alugbati, okra, sagolan og tanglad, sili, saloyot. Sagolan pag yun og kamunggay. Laos na siya kay gahapon na ang kamunggay, pero okay pag ya. Hindi siya kay herbal nga mga kuan, mga gulay. Healthy ni siya. Ako nila siya lutuan karon. Mao ni akong isagol sa akong giluto nga lawoy. Sinog ba nga bangos. Muna akong isagol. Loy ara og tanglad akong gisagol. Kay lawoy ra ba na siya. Bukal-bukal na. Sagulan og bangos, ina isagol pa pud nako ni siya. Saloyot og alugbati. Na siya. Wait na. Luto na ang lawoy. Wow, nagkaon man kaladod. Pasili nga adobo. Pain ko na doon. Mga plato din. Abi, abi, kanit.